ʻAe, aloha nō e nā hoa hoʻopili o ka pae ʻāina nei a puni, mai ka ʻiu kēhau o Mauna Kea i ʻaʻahu ʻia i nā pali lele koaʻe o Hāmākua, a hiki aku i ka uka anoano o Kawaikini i kāhiko ʻia i ka nanaina hōʻolu o Niʻihau me Lehua e lana like ana i ka maluhia. Mai kahi pae a kahi pae o kēia mau moku, he kapa nō ke aloha e hoʻāhu a hoʻopumehana mai ana iā kākou pākahi, a he kapa nō ia i hoʻonani ʻia a mīkololohua i ka lau kūkahi o ka ʻōlelo makuahine o ka ʻāina. Aloha kākou, ʻo wau kēia ʻo Hauʻoli. Eia lā, ʻo wau kēia ʻo Puakea. I hea lā ko kāua hoa? I hea lā? ʻAuhea ʻoe e Tuti? Ke hoʻolohe paha nei ʻo ia kēia manawa. Ma kona kaʻa e holo ʻeu mai ana. ʻO ia. ʻO ia nō. E lā, nani. Pehea ʻoe ke hoa? Nani hoʻi kēia welina, akā, kala mai, ʻaʻole kēia ka haku. No laila, ʻaʻole maʻa kēlā huaʻōlelo mikolohua. ʻAe, kala mai. Mi Kolohua. He aha ka manaʻo o kēlā mikolohua? Nani, nani a hana maiau ʻia. ʻEā, a ua, ua hoʻohana ʻia. Me olopua. Ua lohe wau kēlā huaʻōlelo. Like me ka ʻōlelo, inā miko hoʻi ka ʻōlelo a loaʻa ka, ka, ke koho ʻana i nā huaʻōlelo maikaʻi me ka pilina ʻōlelo nani a miko hoʻi. ʻAe. Pēlā pū me ka ʻai. He ʻono paha kēlā, ʻeā, he miko. He ʻono, he ʻono ke nānā aku. Ua hoʻohana wau kēia i kahi welina kahi makahiki aku nei, a laila, ʻōlelo iho nei kahi haumāna aʻu ka Pōʻalima paha, Pōʻahā. A kamaʻilio mākou i loko o ka papa, no laila, aia kēlā huaʻōlelo i, i mua nei o ka lolo. Oh, mahalo. Ua aʻo mai au kēia huaʻōlelo hou. ʻEā, ʻo ia lā. Pehea ʻoe? Oh, mau nō ka paʻahana. Paʻa i ka hana. ʻAʻole ho, ʻaʻole ʻoe i hana i ka hoʻolauleʻa i ka Pōʻalima. ʻAʻole. Ua noho wale ma ka hale me koʻu ʻohana, hoʻomaʻamaʻa me koʻu hui hīmeni. ʻO ia. Hui mele. ʻO Kolonahe. Kolonahe. ʻEā, mahalo ko ʻoukou hoʻokani ʻana i kēlā pule aku nei a ia pule aku. Oh, mahalo iaʻu. Ia, oh, mahalo iā kākou no ke kono. Pono au e hoʻolaha, ua mamake au e hoʻolaha. Uh, kēia Pōʻakolu, A i ke ahiahi, ka hola ʻelima a hiki i ka hola ʻewalu, hoʻokani pila ana mākou ma ka hōkele ʻo Moana. ʻO ia. Ma kēlā Banyan Lanai. Pōʻalima? Pōʻalima, ʻaʻole, Pōʻakolu. ʻO Kēia Pōʻakolu. No laila, e kono kēia iā ʻoukou a pau nā hoaaloha ʻōlelo Hawaiʻi, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, e kipa mai a hoʻonanea. A mau ana ka hoʻokani ʻana o ke ʻAlohi i ka Pōʻakolu ma kēlā wahi o Beaches. ʻO ke ʻAlohi i ka lā ʻapōpō. Ma Moana. Ma Moana. Hola ʻelima a hiki aku i ka hola ʻewalu. Ua pono paha wau e hoʻolimalima i kahi lumi ma laila i hiki ai iaʻu ke lohe iā ʻoukou. So, e hele ʻoukou a kipa aku. Um, ua pau mākou i ka hōkele o Pacific Beach oh. i nā Pōʻakolu. Oh, ʻo ia ka. ʻAe, ua pau nō. No laila, i Pōʻakolu, ʻaʻole hiki ke hoʻolohe iā ʻoukou a neʻe wale aku i kēlā hōkele ʻē aʻe. A i kēia mahina aʻe a mākou e hoʻokani pila ai i ka hōkele o Moana. ʻO ia? Pōʻalima aku. Oh, maikaʻi. A pehea e Ma ka Banyan Lanai, ʻae? ʻAe, pololei. Inā i laila ana ʻoukou kēia Pōʻakahi, wahi a Hauʻoli, ka lā ʻAe, me ka hālau a a Lemomi, Ke aliʻi kaʻapuni honua. Ke ana hula. No ka hoʻohanohano ʻana o kēia pule aloha. Oh, ʻeā, nui paha. Hoʻāno i kēlā alo aliʻi. ʻAe, i koho ʻia. Pololei. ʻAe, ʻo ke ʻAlohi ka Pōʻakahi, ʻapōpō, ka Pōʻalua ʻo Mo ke Ale me Hālau Ka Hanu Ola. Ah, ʻo ia. A i ka Pōʻakolu, mākou nō, ke, ʻo Kolonahe me ka hālau Nā Maka Honu a ka Pili Wale, ʻo ia nā keiki, ka hula hālau keiki o a, a Momi Cruz, ke kākau leka o KCCA. ʻO Nenea. Yeah, so. A pehea Pōʻahā, Pōʻalima? ʻAʻole au ʻike. Koe aku. Koe aku ia. ʻEā. Pōʻalima, aia kahi pāʻina nui ma ke kula nui no nā papa like ʻole. ʻO ia. E hālāwai ana nā, nā papa a pau ma ka loʻi. Mai kakahiaka nui hapalua hola ʻehiku, e mau ana ka pāʻina a kani paha ka hola ʻelima. ʻAʻole hiki ke inu ma laila, aia naʻe hiki ke ʻai a maʻa nā inu a kena i ka kolowaka paha ai, ka wai hua ʻai paha, ʻeā. Wai huʻihuʻi o kēlā kahawai ʻo Kānewai. A. Akahele. ʻAʻole paha wau inu i ia wai. Wailepo i kēia mau lā. ʻAe, ke kūkulu ʻia nei. Oh, no laila, he pāʻina o nā pāʻina kēia. A mālama ʻia i kēlā kēia kau kahi pāʻina i hiki ai nā haumāna ke hoʻokamaʻāina ʻia ma waena o lākou iho a ʻike ʻaʻole ʻo lākou wale nō ka poʻe holo he aha lā, kepa kepa aku a kēlā ʻano. ʻO ia ia. No laila, he aha hoa? Oh, a manaʻo au, e mālama ana ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i ke kūʻai pālule tī i ka Pōʻakolu a me ka Pōʻahā i ʻohi kālā e hoʻolulu kālā no ke kula ma Kauaʻi, kula ʻo Kopaʻa. Ma hea ana kēia kūʻai? Ma ke kulanui? Ma ke kulanui. Ma ka loʻi kalo? ʻAʻole, ma koʻu keʻena paha, ʻo ia kahi kaʻawale a mahalo. Loaʻa ka limahana ma laila. ʻElua aʻu limahana hana ma ke keʻena hiki ke kōkua mai. Kou mau. ʻUmi kālā pākahi no ka pālule tī nani, a laila hāʻawi ʻia ke kālā a pau i ka hoʻolako ʻana i ke kula ma Kauaʻi. Mahalo. Mahalo i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Nānā i kēia hoa ma ʻaneʻi ke hoʻohenehene mai nei ʻo ia. ʻAʻole paha. Nui nā hana i kēia pule i mau mea e kākoʻo a hoʻoulu kālā no Kauaʻi, ʻeā? ʻAe. Kēia hoʻo, kekahi, kēia kekahi. A ma ka pō, a kala mai, ma kēia Lāpule aʻe, ʻo ia nō ka lā 27 o kēia mahina, aia ana kekahi ʻaha mele ma ka pūpū o Waikīkī. ʻAe, and i mea e hoʻoulu kālā kākoʻo iā Kauaʻi. ʻO ia, a ʻo wai ana ka poʻe hoʻokani ma laila? Ua ʻike anei ʻoe? ʻAe, ʻike kekahi mau hui mele ʻo Makaha Sons kekahi, um, wahi a koʻu lohe, Hoʻokena, Hoʻokena, ʻae. ʻO ia paha. Theresa Bright, um, Kolonahe, uh, Halau Ka Hanu Ola, and, Danny Kaleikini, mahalo kekahi manu ua hōʻike mai. Yeah. Nā hui mele he nui, nā mea puʻukani he nui. A ma ka Pōʻahia kēia? Lāpule, ka lā 27. Kēia Lāpule aʻe. ʻOiai kāua i loko nei o ke keʻena o KCC. Aia ana ʻolua paha. Kala mai kēia lohi. A e hoʻomaka ana i ke ʻauinalā paha. Wahi a koʻu lohe, hāmama ʻia ka ʻīpuka i ka hola ʻekolu, a pau kēia ʻaha mele i ka hola 11. So, ʻelima, ʻeono mau hola, hora paha. No laila. No laila. Inā ʻaʻole hiki Aia paha ana wau i laila. Akā, kelepona paha wau i kēia papahana nei. And, wahi a koʻu lohe, ʻaʻole ʻo Keʻalohi e hoʻokani pila ana. No laila. No laila. No laila. Hiki paha ia. Hiki iā ʻAnakala. ʻAnakala Iokepa De Santos, e ke lilo nei ʻo ia i mea hoʻolaha ma lekiō nei. Ua hana ʻo ia i kōkoʻolua nou kēia lā, ʻeā? ʻAe, mahalo, a ua hiki iaʻu ke hoʻomaha, hoʻonanea wale, and ʻaʻole au maʻa i kēlā noho wale, ʻeā? Maʻa wau i ka hana wale, hana wale. Hola ʻekolu a hiki i ka hola ʻewalu, kū wale ma mua o kēia hoʻolele, a kēia ipu hoʻolele leo, a hana wale, komo i nā mele, walaʻau, walaʻau. No laila, he mea. Mahalo iā ʻAnaka ʻUʻu, hiki. Oh, ua lohe ʻoukou, ua ʻāpono ʻo ia e lilo i pani hakahaka noʻu. Maikaʻi, maikaʻi. Ua maʻa ʻo ia ma Kūpono. Inā ʻae ke keʻena mua e. ʻAe. Maʻa ʻo ia i kēia, mākaukau loa ʻo ia i kēia hana. So, ʻaʻole au hopohopo ana. Hoʻomaka kahi ʻoihana hou. Me he mea lā ʻaʻole lawa kāu mau ʻoihana. Pololei. ʻO ia ka. E, kākou a pau. ʻAe. Ua lilo ʻē ʻo ia i kumu mea hoʻokani pila, he aha lā, hoa kūkā. ʻAe, e, a he. A he haumāna kekahi. ʻO ia ka hana nui. Hana ka haumāna. I loko nō o kou ʻōpio, nānā. Eia kā. Oh, mahalo. ʻO kēia, no laila, e ʻokoʻa ana ia Lāpule. ʻO ia kēia Lāpule aʻe? ʻAe. ʻO wai ana ka hoa kipa kēia Lāpule aʻe? ʻO wai lā? ʻAʻole wau ʻike. ʻIke wau ka hoa kipa o ia pule aʻe. Ma hope, ʻelua pule mai kēia ʻO kēlā ʻaʻahu kaulana. ʻO, ʻo ia hoʻi ʻo Kihei. E hele mai ana ʻo Kihei de Silva e kamaʻilio pili ana i kona haku mele ʻana. Nā mele āna i haku ai, nui kāna mau mele, a nani hoʻi, mamake. Ua kono mua wau iā ia, ua, ua lilo ka iʻa. Eia naʻe, ua hele au me ka ʻupena nui. ʻAʻole hiki ke pakele. No laila, hele mai ana ʻo ia, pū nō me kāna wahine a kahi poʻe o ka hālau. Oh, mahalo. ʻElua kumuhana o ia pō, ʻo ia hoʻi ka haku mele ʻana a me ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka hālau. Maikaʻi. No ka mea, he mea koʻikoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi iā lākou, mālama ʻia nā papa, mamake kākou e hoʻolohe. ʻAe. Pehea lā? ʻAe, maikaʻi. Lako ka hale kēia ahiahi. Mm-hmm, lako hou. Mahalo ke Akua. Ua lohe wau, ua ola kahi kumu punahele ma Kauaʻi i kēlā ʻino i pule aku nei. Ua hopohopo nui kākou ma Oʻahu nei, no ka mea he, he pioneer kēia, he kumu kūkahi, ua, ʻae, ua hoʻohanohano ʻia e ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma ke ʻano he kumu pioneer no kāna hana maikaʻi i nā, ka hoʻokumu ʻana i nā kula kaiapuni. A laila hiki mai kēlā ʻino ʻo ʻĪniki, a hū ka hopohopo o mākou, pehea lā inā ua puehu ʻia i ke kai, ʻeā? ʻAʻole lohe ʻia ma ke kelepona inā ua ola, a pehea paha kona noho ʻana, a laila ua lohe iho nei, ua puka mai ʻo ia ma Honolulu i ka ʻimi nui ʻana i ka Big Gulp. No ka mea, ua ʻono loa ʻo ia i kahi wai huʻihuʻi, ʻaʻohe hau ma Kauaʻi. ʻAʻole i loaʻa loa ma laila. No laila, ua kiʻi ʻo Kahoʻokele iā ia a lawe koke iā ia i ka Seven Eleven paha kiʻi i kāna wai huʻihuʻi. A laila, hele paha i kēlā hale ʻaina kaulana ʻo Pizza Hut ʻai i ka paipika. A, oh, kō ka ʻiʻini. Kēia mau, he mau pono kēlā i hiki ʻole ke hoʻouna aku, hoʻouna wale iā Kauaʻi, ʻAe, ʻae, ʻae. Hiki ke hoʻolako i nā hale, ʻaʻole hiki ke hoʻouna i kēia ʻano mea. Eia naʻe, he, he lohe pepeiao wale nō koʻu i kona hiki ʻana mai, ua ʻimi au iā ia, ʻaʻole naʻe i loaʻa. A kelepona mai kekahi i kēia kakahiaka me ka ʻōlelo ua ʻae ʻo ia e hele mai i ka lekiō Oh, kēia ahiahi. mahalo, mahalo iā Hiki ʻoe. ke huki mai kēia hoa pili. Eia lā, aloha. Mwah! Aloha. ʻEā. Eia nō wau ke ola nei. Mahalo ke Akua. ʻAe, inā ʻaʻole paha ʻoukou kamaʻāina i kēia leo, ʻo Puanani Wilhelm ka mua kēia. ʻEā. ʻOi, hoʻokahi wale nō oʻu. Ka mua a me ka hope. Sure, ʻaʻole ʻoe ʻo Pualani Wilhelm. Oh, ʻaʻole. A, koʻu māhoe kēlā Pualani. Māhoe ʻino, ʻo ia nō. Kara mai kēlā hoʻolaha hewa. ʻAʻole Ua kākau pilikia. kekahi Pualani Wilhelm. Pane wau, pane wau i nā ʻano inoa like ʻole. Pua, Puanani, Puanani. ʻAe. Ma muli paha o kou ʻano. ʻano lani hoʻi ʻoe ke ʻO ia nānā nō. aku. A ua hū wale ka manaʻo i loko o Hauʻoli i kākau iho i kēlā inoa ʻo Pualani. Pēlā paha. Ala mai. Kara, Akā he kara. pua nani nō. Oh, oh, ʻoe. ʻO ia lā. ʻO pehea, ua ola? Ua ola, ua ola. Nui. Um, ʻae, ua makemake wau Kaʻu mea mua e makemake ai e ʻōlelo aku, a ʻaʻole i lohe nui ʻia kekahi leo mai ka ʻaoʻao o Kekaha mā, ma Kauaʻi kekahi, no ka mea ʻaʻohe kelepona ma laila. A ma ka lekiō ma Kauaʻi kekahi, ʻaʻole i lohe ʻia pehea lā nā poʻe ma laila, nā poʻe ʻohana ma laila. No laila, a he wahi hoʻolaha paha kēia no kēlā mau ʻohana, ʻaʻole poina ʻia ʻoukou. A aia nō ʻoukou i ko mākou noʻonoʻo i ko mākou mau pule a hiki kēia lā, no ka mea, he pilikia nō ma Kauaʻi kēia manawa, ʻaʻohe kelepona i nā wahi like ʻole, ʻaʻole hiki ke kelepona wale wale i kekahi poʻe ʻōlelo, ʻO pehea ʻoe? A pono e kalaiwa ma ke kaʻa, kalaiwa mamao ma kēlā ʻaoʻao e ʻike pehea lā nā poʻe ma laila. A no laila, inā hiki i kekahi o ʻoukou ke Ke lohe i kēia leo e makemake wau e aloha aku iā ʻoukou, e ʻōlelo aku iā ʻoukou ʻaʻole i poina ʻia, eia nō ʻoukou me mākou i kēia manawa, a ʻike wau he he pilikia nui ma laila i nā wahi a pau, no laila, mai noʻonoʻo a poina ʻia ʻoukou. Yeah. Oh. Mahalo. He manaʻo maikaʻi kēlā. ʻAe. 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 E ma ka lekiō e hiki ai ke, ke lohe ʻia. ʻO pēlā au i kamaʻilio ai me Kauaʻi. Ua hoʻāʻo e kelepona iā Hokulani Cleland i nā, nā helu i loaʻa, ʻaʻole hiki, haki kēlā laina. A laila ua hoʻolaha ʻia ma ka lekiō, mamake ʻo Puakea e lohe e pili ana iā Kauaʻi, a ua kelepona koke mai kekahi, ʻo Kauʻi Kahoʻonani. Ka. Ka noho. Ka noho. ʻAe, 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 ʻae. Pehea ʻo ia? Pehea ʻo Hokulani? ʻO maikaʻi, ua lohe wau ke kū nei kona hale, a laki ʻo ia. Kēlā, kēia ka hale o kona mau makua, ʻeā? ʻAe, ʻae. Laki ʻo ia. Laki ka nui, ka nui o mākou i koʻu manaʻo. A nui nā hale i, i hina i ka, i ka nui o ka ma, makani, ʻaʻohe kaupoku me kēlā. Akā, i koʻu wahi e noho ai i kēlā manawa ua kū nō. A ʻaʻohe puka ma ka pukaaniani, ʻaʻohe, ʻaʻohe pilikia, he, he mea kupaianaha. ʻAe, ʻae. Ai hea kou wahi? Ma, a, ke noho nei wau ma Kapaʻa. Aia wau ma, ma ka hale o koʻu uh, hoaloha i kēlā manawa ma Kapaʻa kekahi. ʻO koʻu hale, koʻu wahi hale uh, pupupu, uh, ʻakahi nō wau a neʻe i kēlā hale. He hale hou noʻu. A ua hoʻi wau ma hope ka ʻino, aia kekahi puka ma ke kaupoku. Pulu nā mea a pau i loko. Ua hāʻule kekahi paia i loko o ka hale, no laila, a Akā, eia wau ke ola nei ʻo ia ka mea nui. No laila, ua hoʻoneʻe wau kaʻu mau ukana i kekahi ʻaoʻao, a hoʻonohonoho wau nā pākini like ʻole ke ua a hiki ke ke mālama i kēlā wai a hele wau i ʻō i ʻaneʻi e e nānā pehea e hiki ke kōkua aku i nā poʻe. Eia lā. Me wai ʻoe i noho ai i loko o kēlā ʻino? A me Keoni Entiong. ʻO ia koʻu nīnau, ua noʻonoʻo wau, pehea ʻo ia me kāna wahine, ʻo Kepola? Maikaʻi! ʻAʻohe pilikia ma ko, ko lāua hale. Laki. Ma hea ko lāua hale? Ma Kapaʻa, ma Waiʻaleʻale Estates. Akā, i uka nō ia. ʻAe, ʻae, he, he wahi hou kekahi. A nui nā hale hou ma laila. A, akā, ma ka ʻaoʻao aʻe o, o kona hale, nā hale ʻano kahiko. ʻino loa kēlā alanui. Ke ʻike ʻoe kekahi hale, a ʻaʻohe pilikia, he mea kākaʻikahi kēlā. Ka nui o nā hale he, he pilikia. Ko nā mea i ʻike ʻia ma ke kīwī, ʻoi aku ka ʻino ma mua o kēlā. ʻO ia. ʻAe. A nīnau nui ʻia wau, ʻo pehea kēia wahi, pehea kēia, kēlā wahi. A pane wau iā lākou, nā wahi a pau, he, he ʻino. A No laila, he wā kēia no, no kākou a pau e hui like, e huki like, e lōkahi, no ka mea nui, I mean, nā poʻe a pau he pilikia. No laila, pono e kōkua kekahi i kekahi. Mahalo. You know, kēia pule, kaʻu wahine, hula ʻo ia me ka hālau Kahanuʻola ma lalo o Lydia Kauakahi and ʻo Lydia, kona ʻohana no Niʻihau mai, ʻeā, no Waimea. No laila, ʻo ka, kēia hālau Kahanuʻola ua mālama a lākou, he aha? He, he pilikia? Oh. No laila, ka hālau, ua, um, mea, huki like lākou a ua mālama i kekahi mau pono e hoʻouna iā Kauaʻi no nā ʻohana Niʻihau. And ʻōlelo ʻia, kēlā kēia lā hoʻouna nā pono he nui ma luna o kēlā moku o Navatek i Kauaʻi and hele kekahi kino, kekahi kanaka o ka hālau, lawe kēlā mau mea, kalaiwa, lawe kēlā mau mea, lawe kino i nā mea i nā ʻohana i mea e hiki ia i laila. Akā, kona lawe ʻana i kēlā mau pono ma ke alanui, ma kona kalaka, nui nā ʻohana e kū ma ka ʻaoʻao o ke alanui a leo aku me kēia, ʻEā, hui, pehea, pehea no, no mākou, no, ʻaʻohe pono, ʻaʻohe mea. And ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, ʻaʻole hiki ke you know, hōʻalo, kāʻalo wale, pono e kū and kōkua, and ʻōlelo ʻo ia, oh, minamina, you know, ʻano ʻeha ka puʻuwai ke nānā hoʻolohe aku no ka mea, kēia mau poʻe ʻaʻole, ʻaʻole he ʻohana and ʻaʻole he poʻe kamaʻāina, akā he kanaka nō, pono e kōkua. And ʻoiai i kākau ʻia, you know, ʻoiai kēia mau pono i mālama ʻia no kekahi ʻohana o Waimea, o Niʻihau, manaʻo lākou, ʻeā, pono e hoʻomāhele a hāʻawi like i kēia mau ʻohana. So, pēlā nō lākou e hana ai, hāʻawi wale i kēia poʻe kōkua kākoʻo, no ka mea, he kanaka nō e nele, nele lākou a pau. So, oh, lohe wau i kēlā moʻolelo, minamina, ʻeha koʻu puʻuwai me ka, akā, hauʻoli kekahi, no ka mea, manaʻo wau, oh, maikaʻi, kōkua kākou a pau, e kōkua kekahi i kekahi. A he mea kupaianaha ʻaʻole i hōʻeha ʻia i ʻoi aku ka nui o nā poʻe ma mua nā poʻe ʻekahi, ʻelua, ʻekolu paha i make i kēia ʻino no ka mea, a ke ʻike ʻoe nā hale ʻaʻole hiki ke ke piliwi ke ola nei nā poʻe o loko no ka mea, a kekahi o lākou hāpai ʻia ka hale ma ma kekahi ʻaoʻao. e ka makani. A kekahi, pau nā mea, pau nā paia, like me kekahi paila lāʻau wale nō i koe. No laila, he mea kupaianaha ʻaʻole i ʻeha ʻia nui aku o nā poʻe. Kupaianaha nō na ke Akua i mālama iā lākou a pau. A pehea, i ʻumi mau makahiki aku nei, aia ʻoe i Kauaʻi kēlā manawa? ʻAʻole. Kēlā ʻino mua Eia wau ma ʻaneʻi ma Oʻahu. ʻAe, aia, aia, no Oʻahu mai ʻoe, ʻeā? ʻAe. ʻAe, akā, ma, ma o koʻu ʻike, mākaukau, ʻoi aku ka mākaukau o ko Kauaʻi i kēia manawa ma mua o kēlā mau, kēlā ʻino i ʻumi mau makahiki aku nei. ʻO ia paha kekahi o nā kumu i, i ola, i ola ai ka hapanui, ka nui o ko Kauaʻi. ʻO koʻu ʻano, ua ʻaʻole wau i, i nānā i ke kūkala nūhou ma ke kīwī no kekahi mau lā ma mua o kēlā lā. No laila, ua loaʻa kekahi hālāwai makua ka pō Pōʻahā. A ua hele mai kekahi makua, ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, ʻo e pane ana ka Pūnana Leo ka lā ʻapōpō no kēia ʻino e hele mai ana. ʻŌlelo wau, he aha? He aha kēlā? ʻAʻole wau i lohe i kēlā ʻōlelo. ʻO, ʻae. A pono, pono kākou a pau e hoʻi i ka hale e hoʻomākaukau. A ua ʻakaʻaka wau i kēlā pō, a ua ʻōlelo wau, ʻO, ʻae, ʻaʻole loaʻa ana ka, ke kula ka lā ʻapōpō no mākou kekahi. Pono mākou e noho ma ka hale. Ua ʻakaʻaka wau. A laila, ua hoʻi wau i ka hale, ua nānā ke kūkala nūhou ma ka hola ʻumi o ka pō, a ua ʻōlelo e hele pololei ana iā Kauaʻi. Ua ʻōlelo wau, ʻO, he mea He mea maoli kēia. A no laila, i ke kakahiaka, ua ala wau ma mua ka hola ʻelima, a ua lohe wau ma ka lēkiō, a ʻaʻohe kula pono e hoʻomākaukau. Ua nānā wau i waho ma ka hola ʻelima o ke kakahiaka, nui ʻino nā kaʻa e holo pupule ana i ʻō i ʻaneʻi e huli no nā mea mākaukau. Me kēlā ma Oʻahu kekahi. A kēlā pō, ua hiamoe au i ka hola ʻekahi, ka wanaʻao o kēlā Pōʻalima. Aia wau hana kaʻu mau, you know, koʻu hana kula, hoʻopololei nā pepa. Ua kelepona mai kekahi hoaaloha, hola ʻekahi ka wanaʻao, e ʻōlelo ʻo ia, ua hōʻike mai ʻo ia iaʻu, ō, e hiki mai ana kekahi ʻino, pololei kēia, ua lohe anei ʻoe ma ka, ke kūkala nūhou, and ua ʻōlelo au, ō, ʻae, akā, ʻaʻole au i hopohopo nui, no ka mea, he mea maʻamau kēia. ʻŌlelo ʻo ia, ō, ʻaʻole, akahele ʻoe, makaʻala, no ka mea, he ʻino maoli kēia. No laila, ua hiamoe au i kēlā hapalua hola ʻekahi paha kēlā wanaʻao, kakahiaka nui, a ala au i ka hola ʻehā, ua kani ke kelepona, and ʻo ia nō ke poʻo kumu o koʻu kula ʻo Kailua, ke kula kiʻekiʻe o Kailua, ua ʻōlelo mai ʻo ia, mai hele mai ʻoe i ke kula i kēia lā, e pani ʻia ana ke kula, and ʻaʻole pono ʻoukou nā kumu me nā haumāna e hele mai e hoʻomākaukau no kēia ʻino e hiki mai ana. Oh, ua hopohopo nui a ua makaʻu loa, and kēlā pō, ua hiamoe au ma mua o ke kīwī e nānā a hoʻolohe inā he pilikia hou. A ua mahalo wau no kēlā kelepona ʻana mai, no ka mea, ua hiki iaʻu ke hoʻomākaukau me ka ʻāwīwī, hele pololei i ke ka hale kūʻai, ka hale kakelina, hoʻomākaukau a hoʻi i ka hale ma mua o ke anaina, you know, ka poʻe he nui, ka lehulehu e hele i laila. So ua mākaukau wau ma mua o ka hola ʻelima. So, akā, ua lohe wau kekahi mau kula ʻaʻole i hiki i nā kumu, nā poʻokumu ke kelepona a hoʻomākaukau aku i nā kumu me nā nā haumāna. So, A ua kelepona mai koʻu, uh, koʻu hoaaloha maikaʻi ʻo Kahoʻokele Crab, ua kelepona mai iaʻu ma kahi o ka hapalua hola ʻelima paha o ke kakahiaka. Ua ʻōlelo ʻo ia, ua lohe ʻoe? ʻAʻohe kula kēia lā, pono ʻoe e mālama? ʻŌlelo wau, ʻae, ʻae, ke hoʻomākaukau nei. A no laila, ʻo, ʻo kona leo ka leo hope loa aʻu i lohe ai ma ke kelepona no kekahi mau lā. ʻO ia. No ka mea, ua hoʻāʻo wau e kelepona i koʻu makuahine ma Oʻahu, ua paʻa ka laina i ka hola hapalua hola ʻelima o ke kakahiaka, a hiki i ka manawa i, i pā, pae mai kēlā, kēlā ʻino i Kauaʻi. No laila, a ma hope o kēlā, ʻaʻole i loaʻa ke kelepona a hiki i ka lā, ka Pōʻalua paha, ma Līhuʻe. Ma Līhuʻe, No laila, pono wau e kalaiwa i Līhuʻe e kelepona aku, no ka mea, ua ʻaʻole hiki ma, ma nā kelepona ma ka paʻa, a hiki kēia manawa i koʻu manaʻo. A no laila, um, ua mahalo wau iā Kahoʻokele no ka mea, ʻo ia ka mea i koʻu, ka leo hope loa i lohe ʻia mai Oʻahu no kekahi mau lā. Oh, mahalo no kēlā leo, mea. Hōʻike. Pehea, um, pehea ʻoe i ʻike ai? Ua kelepona paha kekahi iā ʻoe ma Kāneʻohe? O, i hea ʻoe e noho nei kēia manawa e te hoa? Kala mai. Ke noho nei wau me koʻu makua ma Mōʻiliʻili. Oh, ma Mōʻiliʻili. Akā, aʻo ʻoe ma Kāneʻohe ma ke kula haʻahaʻa o Pōhala, ʻeā? A pehea ʻoe i ʻike ai, ua kelepona kekahi iā ʻoe kakahiaka nui? Ua kelepona mai ʻo kekahi o nā kumu kaiapuni, ʻo ia nō ʻo Keomailani Fergerstrom. Oh. Iaʻu i ke kakahiaka nui ma kahi o hola ʻelima paha. Oh. E nāna nō i ʻōlelo mai iaʻu, ʻaʻohe kula hoʻolohe iā KCC Nu ma ka lekiō. Hoʻolohe i ka lekiō, ʻaʻohe kula kēia lā. Oh. ʻO ia nō. ʻAe, mahalo. Yeah, he lā pūʻiwa ia nō hoʻi no kākou a pau. I lucky no kākou ʻaʻole a ke aia ke ola nei nā kumu a pau ma ke kula a kaiapuni o Kapaʻa ʻo Kilinoe Kanahele a ua maikaʻi kona hale ua hele koke mai ʻo ia i Oʻahu no ka mea he pēpē liʻiliʻi kāna a pon ʻaʻohe ʻaʻohe waiū no nā pēpē ma laila ʻaʻohe kaiapa ua kūʻai ʻia nā mea a pau, no laila pono e lawe kona pēpē, kāna pēpē i Oʻahu. A aia ʻo a Malia Kuala, he kumu hou ʻo ʻo ia ma ke kula kēia makahiki. A hiki iaʻu ke ʻike iā ia ke hopohopo nei, no ka mea, a ua ʻino loa ka ke ka ke kula kaiapuni ma Kapaʻa. A he mea weliweli nō ma laila. A no laila, ua A mau lā ma hope o kēlā, ua lohe wau, ua makemake nā poʻe e kōkua iā mākou, no laila, a he mea, he mea mahalo ʻia kēlā, no ka mea, i ka pō, kakahiaka Pōʻaono, ua kalaiwa wau i ke kula e nānā. A ua noʻonoʻo wau, ʻo ʻaʻohe kaupoku paha, ua haki kekahi pukaaniani paha, akā ua kalaiwa wau ma laila, auē, pūʻiwa, ʻaʻohe. Kula. Kula. Wāwahi loa ʻia? ʻAe. Papahele wale nō koe ma laila. ʻO ia nō. Aia ke kū nei koʻu kekahi waihona a me kekahi mau pākaukau, akā nā paia, ke kaupoku, nā mea a pau ua lilo. Auē. Pehea, kala mai, pono kākou e kū ma ʻaneʻi. A hōʻike i ka manawa, a mahalo i ke kākoʻo o Grace Pacific, na lākou i kākoʻo i kēia papahana o Ka Leo Hawaiʻi. A laila, ke hoʻi mai, e hoʻomau kākou ke kūkākūkā e pili ana i ke kula o Kapaʻa. ʻAe, ʻo mākou o KCCN, mahalo iā Grace Pacific no ke kākoʻo ʻana mai. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. A e hou kākou ma ka Leo Hawaiʻi ʻo wau kēia ʻo Hauʻoli. A i hea paha ʻo Puakea ua haʻalele, ua pakele kēlā pua. Akā. Nui nā poʻe e kelepona nei kēia manawa. Ua e lohe ana paha mākou kekahi leo mai Niʻihau mai, ʻaʻole maopopo iaʻu. Oh, pēlā paha. ʻAʻole nui loa nā mea e lohe ʻia e pili ana kēlā mokupuni kekahi, no laila ʻaʻole maopopo pehea lā lākou. Ua ʻike ʻia ma ke kūkala nūhou ma ke kīwī, um, ua ola lākou. Uh, ʻoi aku ka maikaʻi o Niʻihau ma mua o Kauaʻi. Yeah. ʻAʻohe kīwī kēia manawa, no laila. Oh, ʻae, pololei, maopopo, ʻike au, ʻike au. Akā, um, ua hopohopo nui wau no ka mea ʻaʻole i hōʻike ʻia ke, ka ʻaoʻao o Waimea. And hopohopo nui no ka mea nui koʻu mau hoaaloha, ka ʻohana o koʻu mau hoaaloha ma laila, ka poʻe Niʻihau, nā ʻohana Niʻihau. Ua, ua hopohopo wau, ua lohe au ua pau ʻia kēlā um, uapo, ka uapo mai Pākala i Waimea. A, a i hiki ʻole ko Waimea ke hele i loko no ka mea ʻaʻohe, ʻaʻohe uapo, ʻeā? Pono e kau ma luna o kekahi waʻapā paha a hele i loko. Akā, um, kēia pule, ua uh, kūkulu hou ʻia kekahi uapo ma Waimea no laila. Maikaʻi, akā, wahi a koʻu lohe, ua wāwahi ʻia ka hale pule o Waimea. ʻAʻohe paia i, i kū mau nei. So, pilikia nō. ʻO ia, no, ʻae. Kēia, ke kamaʻilio nei kākou me Puanani Wilhelm o Kauaʻi, a kēia manawa eia kekahi hoa pili ona ma ke kelepona. ʻO wai kēia? Aloha. Oh, aloha. Oh, aloha, ʻo wai lā kēia? Aloha e ke kumu uʻi loa ke ao nei. Pololei ʻoe, he haumāna maikaʻi ʻoe. ʻAe. O ke paʻu nei ʻoukou ma Kauaʻi. Aia ʻoe ma Oʻahu kēia manawa? ʻAe. Ke halihali nei kekahi mau ukana e lawe aku i laila. Hauʻoli kou leo ma ka lēkiō. ʻAʻole hiki i ke piliwi aia ʻoe ke no, aia ʻoe ma Kauaʻi i ka ʻino. ʻAe, he mea a ua paʻi wikiō wau. Pono ʻoe ʻike, mea hoihoi loa. A hana kope no nā kula. ʻAe, ʻae, he mea maikaʻi, he haʻawina. ʻAe, he haʻawina. Oh, maikaʻi. A hea ʻoe hoʻi ai i Kauaʻi? A ka lā ʻapōpō. Oh, lā ʻapōpō. ʻO wai ke, ʻo, ʻo Kalani Akana kēia. ʻAe, ʻae. Aia ʻo Mose i laila kekahi? ʻAe. Oh, maikaʻi. Ua makemake wau e hoʻolaha, uh, ke ʻoluʻolu. Um, hālāwai ana kekahi ma, nā, nā mākua o Waiau me kekahi mau haumāna mai nā kula nui like ʻole paha, ua hoʻolaha ʻia ma ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma ke kula o Waiau e ʻoki a tuko i, i kekahi mau puke hou no ʻoukou, no ka mea, ua mea, ua mea ʻia. Pololei, ua mea ʻia. Ua mea ʻia. Ua mea ʻia nā mea a pau. ʻAe, ulupa. ʻAʻohe mea koe. No ka mea, ua mea ʻia. Mea ʻia lākou a pau. ʻAʻohe mea koe. ʻAe. No laila, um, Mose. Oh, e, e a ʻo ia. Aloha, aloha e ka, e ka hoa. Aloha e ke hoa. Pehea mai nei ʻoe? Oh, ke paʻu nei, ʻo ia mau nō. Maikaʻi kēia hoʻolaha no ka mea e hālāwai ana nō mākou, nā mākua, mm. o ke kula ʻo Puohala kēia pule a kūkākūkā ana mākou e pili ana uh, i ka wā hea e hui ai a ʻoki tuko i mau puke no ke kula o Kapaʻa. Ok. ʻAno mao, mamao ʻo Waiau iā ʻoukou. E. Akā, inā makemake e hui pū, hiki nō. ʻAe, kelepona aku, kelepona mai. ʻAe. A laila, e hui ana nō kākou kēia pule, kēia hopena pule paha, hiki mai ana. ʻAe, ma ka, hoʻomākaukau i ma kēia Pōʻaono. A e nā poʻe e hoʻolohe nei, inā he manawa kaʻawale kāu, he kono kēia ʻoukou a pau, Oʻahu. E. A e hele mai ke kula Waiau a hana i puke hou, no ka mea, ʻaʻohe puke no nā keiki. ʻAʻole hiki iā lākou ke hana i kahi mea. And hola ʻehia ke hui ʻana? Hola ʻeiwa. Hola ʻeiwa o ke kakahiaka a pau. Ma hope o kēia, e hoʻolaha hou ana nō mākou, ka poʻe i ʻaneʻi, a e pili ana i e mea, e kelepona aku ia hana ma ke keʻena o District, pehea, pehea ana kākou e kōkua. Mm-hmm. So, ʻo ia wale. Okay. ʻAe. Eia nō ʻo Puanani, alia. ʻAe, no laila. Oh, No laila, mālama pono ʻia. ʻAe, ma, makemake wau e mahalo mua iā ʻoukou no ka mea nui nā poʻe i kelepona mai iaʻu e makemake e kōkua ma kekahi ʻano. A ua lohe wau e pili ana kou kelepona ʻana iā Kahulu paha i, i mea e, e ʻōlelo makemake kekahi e kōkua. He ua piha koʻu puʻuwai me ke aloha na ʻoukou ma muli o kēia mea ʻino a eia nō nā, nā kumu kaiapuni, nā kula kaiapuni a pau e paipai, e kākoʻo, e lōkahi ana ma hope o mākou. He mea mahalo nui ʻia kēlā. ʻAe. Paʻapū ke one o Kākuhihewa. Me nā mokupuni ʻē aʻe. Oh, Kalani. A loʻiloʻi nā maka e uē. Oh, ke kulu nei ka waimaka. A kulu nei ka waimaka. Okay, well, Hauʻoli ke lohe i kou leo hauʻoli. Uh, mau nō kau, kau hana, ko ʻoukou hana. Um, Hauʻoli wau no ka mea ua inu wau ke koloaka huʻihuʻi kēia hopena pule holoʻokoʻa. Ke hoʻi aku, ʻaʻohe hau ma laila no laila pono e inu i ke koloaka mehana. ʻAʻole like ka ʻono. ʻAuē. ʻAe, a na ke Akua e hoʻolaka iā, hoʻolako iā ʻoukou. ʻAe. Nā pōmaikaʻi. Mahalo. ʻAe. ʻAe. ʻAe, hui hou. ʻAe, hui hou. Aloha. Oh, kēlā leo. ʻO ia ka wēlau o ke kumu kaiapuni o Waiau. Kēlā kumu, ʻeā? Kēlā kumu lāʻau, ʻo ia ka wēlau. Kalani Akana. A kēia lā, um, he hālau kāna ma lalo ona, uh, hālau kupuna o ka pā hula o Kalani, ʻo ia ka inoa. Kēia lā, ua hula lākou ma kēlā pā, ke kikowaena o ke kūʻai kikowaena o Ala Moana. A ua hīmeni mākou no lākou. Maikaʻi lākou. Klena loa kēlā mau kūpuna. ʻO ia koʻu lohe. Yeah. Me ko lā, ma kā lākou kumu. So mahalo iā ʻoe. ʻAe, um, ua hauʻoli wau e lohe, nui ke aloha o nā ʻohana kaiapuni o Oʻahu, o Hawaiʻi, Maui, a, a minamina aloha nui iā Kauaʻi, a kēia pule he nui nō nā hana i hui pū ʻia you know, ma, ma loko o kēia kula, nā kula kaiapuni. ʻAe. He wahi nīnau kaʻu iā ʻoe e Puanani. Pehea nā keiki a me ka ʻohana kaiapuni ma Kauaʻi? O, ua maikaʻi lākou a pau, a kekahi o lākou, a ʻaʻohe hale i paʻa, akā, ua ʻike wau kekahi o lākou, a aia nō lākou a pau ke ola nei, ke kali nei nā keiki e hoʻi i ke kula. Me wai lākou e noho nei i kēia manawa, me kekahi ʻohana paha? ʻAe, kekahi o lākou e noho ana i loko o ko lākou hale, me kekahi Me kēlā ʻano mea. hale peʻa. ʻAe, ʻae. A no ka mea, ka, ka pilikia kēia manawa, a pono e loaʻa nā poʻe a pau ma kēlā mokupuni he kōkua, nā mea no ke kūkulu hou i ka hale, a kēlā mau mea, ka hao, like nō ka pilikia o nā poʻe a pau. No laila, ke kali nei kekahi o lākou no nā poʻe ʻinikua, insurance, e hele aku i ka hale e nānā pehea lā me kēlā. A, akā, ua, a, he, he moʻolelo liʻiliʻi kēia, a ua hele wau i ka, i ke kula, ua nānā wau i ke ʻano o ka, ka lumi papa. ʻAʻole wau i uē, ʻaʻole, kaumaha, akā, ʻano ikaika wau, a laila, ua hoʻi wau ma laila ma hope, a ua hele mai kekahi o kaʻu mau keiki. Uē ana kaumaha loa, a ua hele mai ʻo ia e, e pūliki iaʻu me ka uē ʻana, a ua hoʻomaka wau e uē kekahi, a ua ʻōlelo wau iā ia, a mai hopohopo, he, he mau mea wale nō kēlā i loko o kēlā lumi papa. Ka mea nui, ke ola nei kākou a pau, ʻo ia nō ka mea nui. Hiki ke loaʻa hou kēia mau mea, a no laila, ua Ua ʻoi aku ka maikaʻi o kona puʻuwai i koʻu manaʻo. Ikaika nō kākou. Mahalo. Ka lāhui Hawaiʻi. ʻAe. Kēia mau keiki, kēia mau haumāna, pili loa ko lākou puʻuwai i kēlā kula, no ka mea, ʻo ia nō ko lākou kula, he kulāiwi nō hoʻi, ʻeā? And, ʻae, ʻike wau ke kaumaha. Um, aia kekahi hoa aloha, hoa pili ma ke kelepona, a ma hope, a kūkākūkā hou mai. ʻEā, aloha. Aloha mai kāua. E, aloha nō. ʻO wai kēia? ʻO Melelani kēia. E, aloha e Melelani. Aloha, pehea ʻoukou? ʻO, ke ola mau nei. ʻO, maikaʻi. Mahalo ke Maikaʻi Akua. wale. Mahalo. Pehea ʻoe? ʻO, ʻo ia mau nō i loko o ke alo pali. Hō, nui ka hana. ʻOiai, ke alo pali o Kapālama. A, ʻo ia. A, ʻo ia. Aia ʻoe i laila, noho, ke noho nei ʻoe i laila? ʻAe, aia wau ma laila. ʻO, ma ka hale haumāna. ʻAʻale, ʻaʻale. Aia koʻu hale ma lalo iho o kēlā. Oh, oh. O ke kula, so. Oh, kokoke i ke kula. Kokoke loa. Oh, lucky nō. Kokoke loa. Pehea ua mamake ʻoe kamaʻilio pū me Puanani? Puanani, e ʻoluʻolu. Hiki nō, hiki. Mahalo nō. Ka like. E. Aloha. Aloha, pehea ʻoe? Oh, ke ola nei. Maikaʻi, ʻo ia koʻu lohe, koʻu lohe kou leo ma ka lekiō a ua pono wau i kelepona aku e. He mea maikaʻi kēia, ola ʻoe a me nā hoa aloha ʻē aʻe ma Kauaʻi a ua hoʻopōmaikaʻi ʻia. ʻO ia ka mea maikaʻi. Na ke Akua nō me kākou a pau. ʻAe. A kekahi mea maikaʻi e i loaʻa mai kēia ʻano mea ʻino, a nui, hōʻike ʻia ka nui o ke aloha ma waena nā poʻe a pau. A hele wau i kekahi hale kūʻai a hele mai nā poʻe i kamaʻāina ʻole iaʻu e ʻōlelo makemake e kōkua. A nui nā poʻe i i ʻōlelo iaʻu, ʻo pehea i hiki iaʻu ke kōkua iā ʻoukou, nā poʻe o Kauaʻi, no laila, he he hōʻike kēia iā kākou ke aloha ma waena nā poʻe Hawaiʻi a pau. ʻO ia nō, a ua ua pūʻiwa nō no ka mea kōkua o nā poʻe o Kauaʻi kekahi a pēlā nō me nā mokupuni ʻē aʻe, ua ʻākoakoa nā poʻe a pau a kōkua kekahi i kekahi, ʻo ia ka mea maikaʻi. Ua ua lohe ʻia kekahi, a ua nalowale ke aloha, ʻaʻole paha. Minamina, ʻaʻole hōʻike nui ʻia, koe wale i ka manawa ʻino, akā naʻe, aia nō, aia nō, loaʻa, loaʻa ke aloha o nā poʻe a pau. And he mea maikaʻi wale no ka mea, ua hiki iā ʻoe ke ʻike i nā lā a pau ma ke kūkala hou, you know, ke kōkua nei nā poʻe kekahi i kekahi, ʻo ia ka mea nui. ʻO ia ka mea nui. Minamina ʻaʻole hōʻike nui ʻia, akā naʻe, ʻo ia nō. I kekahi manawa, i koʻu manaʻo, poina, poina kākou a pau, e noʻonoʻo i nā poʻe ʻē aʻe, noʻonoʻo kākou iā kākou iho, pehea lā e, e, kaʻu hana kēia, a kaʻu mea, kaʻu, he aha lā. Akā kēia manawa ke noʻonoʻo kākou a pau kekahi i kekahi, a he hōʻike paha kēia i hāʻawi mai iā, iā kākou. ʻAe, pololei. No, no kēia mua aku, hiki iā kākou a pau ke, ke nānā i kēia, ʻō, ʻae, pono e aloha kekahi i kekahi, a pēlā nō e holomua ana kākou a pau, nā poʻe Hawaiʻi a, you know, nā poʻe noho ma ʻaneʻi, ma ka pae ʻāina o Hawaiʻi nei. ʻO ia, pēlā nō, pēlā nō e holomua ai. Pēlā nō. A ua maikaʻi. A ua maikaʻi wale ke lohe iā ʻoe, no ka mea, ua minamina, ua hopohopo wau, no ka mea, ʻaʻole hiki ke kelepona aku i nā, i nā hoa, hoaloha ʻē aʻe ma Kauaʻi, a ua hopohopo. Akā naʻe, he, he mea maikaʻi kēia. A maopopo iā ʻoe, no ka mea, noho ʻoe ma laila, a he mea maikaʻi kēia. He mea ʻAe, maikaʻi. mahalo wau i nā leo i lohe ʻia iaʻu kekahi. ʻAe, he mea, he mea nui, he mea nui, no laila ua pono wau e kelepona aku iā ʻoe. ʻAe. Mahalo. ʻAe, a, you know, aloha aku i nā poʻe o Kauaʻi a Niʻihau, lākou a pau, no ka mea, a, nui ka, ua wāwahi nui ʻia kēlā wahi, akā naʻe, kōkua kekahi kekahi a holomua kākou a pau. E ola hou ana. A ʻo ia, a ʻo ia, ʻo ia nō. Ua hoʻokuʻu ana wau iā ʻoe maikaʻi ke lohe i kēia leo uʻi loa o ka pae ʻāina o Hawaiʻi nei. Hō, ʻo ʻoe. ʻAe, kēia mau poʻe. ʻAe, kēia wahine uʻi. ʻAʻole ʻoe, ʻaʻole ʻoe hoʻopilikia aku i kēia wahine, hō. ʻO, ua aʻo maikaʻi ʻoukou a pau ma Oʻahu nei. ʻAe, ʻo ia nō. Pehea koʻu ʻano? ʻO ia nō. A aʻo paha nā poʻe a pau ma ka pae ʻāina. Akā, he. Mai hoʻolaha kēlā ʻano. Akā, ʻaʻole pilikia. Ua, ʻo ka mea nui, aia ʻoe e ola nei. ʻO ia ka mea nui. A pēlā nō me nā poʻe ʻē aʻe o Kauaʻi a Niʻihau. Pololei. ʻO ia nō. ʻO ia nō. Ua hoʻokuʻu ana wau iā ʻoe, mahalo nui, and. Mahalo nō. Mālama kākou a pau i nā keiki. Holomua ana lākou. He mea ʻole kēia e holomua ana kākou. ʻAe. Mahalo no kou kelepona ʻana mai. ʻAe. Mahalo nui no kou leo ma ka lekiō. He mea nui ia. ʻAe. ʻAe, a hui hou kākou a mālama. Aloha. Na ke Akua pū. ʻAe. A hui hou. Aloha. Aloha. ʻAe, ho, mahalo kēlā leo paipai, hoʻopaipai. ʻO ia kona ʻano maikaʻi. ʻAe. Kala mai ua lilo aku wau Ah, ʻaʻole no pilikia. ka ʻano lōʻihi. Ua kamaʻilio lōʻihi wau me ka wahine kaulana, ka ʻaumoana no Kekaha. Ua kelepona ʻo ia ma muli o kāu ʻōlelo Oh, a see, me ka nana. mahalo nui a me ka ʻōlelo ua maikaʻi lākou. Wāwahi ʻino ʻia kēlā wahi, mea mai ʻo ia. Eia naʻe, ua alu like lākou a hoʻomaʻemaʻe koke lākou i no ko lākou mau hale a, a he mau mea kāna e ʻōlelo ai. Oh, yeah. Akā, he, he mau aloha wale nō oh. me ka mahalo iā ʻoe. Oh, Ua mahalo. ʻike lākou ʻaʻole noho mehameha, ʻaʻole lākou poina. Yeah, Yeah. Mahalo. Ma muli o kēia papahana i hiki ke hoʻopili mau me kēia ʻAe. mau hoaaloha, hoʻopili o. ʻo nei, ʻo laila. ʻAe, maikaʻi hoʻi. No laila, ua mamake ʻo ia e aloha aku i ka poʻe a pau ma Honolulu nei a ma Kauaʻi kekahi. No ka mea, ʻaʻole hiki i ka poʻe o ka Kekaha ke kelepona aku i ka poʻe ʻē aʻe ma Kauaʻi, ʻano pilikia nā laina. ʻO ia kuʻu lohe, ʻoi aʻe ka maʻalahi o ke kelepona ʻana iā Honolulu ma muli o ke kelepona ʻana i kahi hoa ʻē aʻe ma Kekaha, ma ma Kapaʻa paha, kekahi wahi ma Kauaʻi. Mena, mena. A kamaʻilio nui māua no ka mea mea mai ʻo ia, no ke aha lā e kapa ʻia ai kēia mau ʻino ma kahi inoa? ʻAʻole pono e ʻōlelo a haʻi aku i kēlā inoa o lohe ka makani a hoʻokō i kāu e ʻōlelo ai. E, he manaʻo, kēlā manaʻo. Ua kamaʻilio nui ʻia ma mua. ʻO ia koʻu hopohopo i ka lohe mua i kēlā inoa ma mua o ka hiki ʻana mai o kēia ʻino. Manaʻo, oh, ʻaʻole maikaʻi kēlā inoa. ʻAe, na wai e koho i ia ʻano inoa? E, pēlā He manaʻolana paha kēlā, inā kapa ʻia kēlā inoa, he manaʻolana. Oh, hiki mai, hiki mai. He wānana, he ʻano wānana. No, ʻo ia kāna i ʻōlelo ai. Pēlā pū me ʻIwa, mai, mai ke kapa aku ma ka inoa o kahi manu hopu a lālau i kāu mea, ʻeā? He, he ʻaihue ka ʻiwa, ʻeā? No laila, kēia mua aku na kākou e kapa i kekahi ʻino, maluhia paha, o mālie paha. Mālie, ʻeā. Me kēlā. Lana wale o kahi mea, kahi mea, kahi mea maikaʻi, ʻeā. Ua hoʻolaha, ʻo kala mai, he mau manaʻo. Ua hoʻolaha ʻia i kēia pule e ka haku o ka DOE, ka ke keʻena hoʻonaʻauao, ʻo ia nō ʻo Charles Toguchi, ʻeā. ʻApōpō, pono nā haumāna, ke, nā haumāna o kekahi mau kula o Kauaʻi e hoʻi, ʻeā? Akā, ʻaʻole, ʻaʻole hoʻi ʻo ʻAʻole ʻo Kapaʻa. ʻAe, maopopo ʻia. Akā, ua, wahi a koʻu lohe, um, e lawe ana, lawe ʻia ana nā keiki, nā haumāna o Kapaʻa i kekahi kula ʻē aʻe ma Kauaʻi. Pololei. ʻAe, Ma ʻae, hea? ua lohe pololei ʻoe. Pehea kēia manu hiki ke lele i Oʻahu nei e hoʻolaha i ka nūhou o kēlā ʻāina me ka ʻāwīwī me kēlā? Pilina, ʻo ia ka pilina o nā kula kaiapuni, pēlā i maopopo ai. Yeah, well, kekahi kumu o ke kula kaiapuni o Waiau i hōʻike mai, aia kaʻu wahine ma ke kula o Waiau, so pēlā nō. Akā, pololei kēia. ʻAe, ʻae. A no ka nui o nā, nā lumi papa i wāwahi ʻia ma Kapaʻa, 19 paha lumi papa i pau i ʻEhia lilo haumāna, i ka ʻino. ʻehia Ma. ka nui o nā haumāna, nā keiki ma Kapaʻa? A kēlā, he kula nui kēlā, hoʻokahi kaukani ʻehā haneli a ʻoi. Oh, nui nō. A ʻumikūmā, 19 papa, he 300 keiki kēlā. A no laila, a e neʻe ana ka, ke kula kaiapuni kēia manawa i ke kula ʻo Anahola, he kula kahiko, a ʻaʻohe keiki ma laila kēia manawa, he keʻena kēlā no nā poʻe a aʻo i nā mea Hawaiʻi. No laila, e lilo ana kēlā i kula na mākou. ʻO ia ko mākou makemake mai kinohi. Nānā. Oh, nānā. ʻAe, ʻae. Aloha. Ua hoʻokō ʻia. Oh, maikaʻi. So, ʻapōpō paha? Oh, ʻaʻole. Kēia pule aʻe paha? A, e hoʻomaka ana ka lā 28 o kēia mahina. ʻAe. A no ka mea, ua hele wau i ke kula kēia Pōʻahā i hala aku nei, a ua ʻōlelo a ke, ke poʻo kumu, pono kekahi e hele mai e hoʻomaʻemaʻe no ka nui o nā mea i i lele i ʻō i ʻaneʻi, a pono e wāwahi nā, nā lumi papa ʻaʻole hiki ke, ke hoʻoponopono. A no laila ke hana nei lākou kēia manawa. A e loaʻa ana kekahi manawa e hoʻomākaukau no ka mea i koʻu manaʻo e neʻe ana ka nui o nā keiki i kekahi wahi ʻē aʻe no ka nui o nā lumi papa i pau i kēlā ʻino. E lawa paha kēlā manawa e hoʻomākaukau ai nā puke, ʻeā? I, oop, kēlā, hiki ke hoʻomākaukau i nā puke a hoʻomākaukau i nā pono papa. Maikaʻi. A he mea, he, he mea minamina ka, ka pau ʻana o kēlā lumi papa no ka mea, aia i loko leila nā haʻawina a pau aʻu i hana ai, nā kumu a pau e hana ai, ʻeono makahiki o ka hana i loko o kēlā lumi, a ua pau. A no laila, akā, noʻonoʻo wau, he wā kēia e hoʻomaka hou. Hey, he wā hou kēia, ʻaʻohe oʻu ola, ʻaʻohe aʻu mea e hana ai. No laila, ʻaʻole paʻahana wau. No laila, a he mea maikaʻi paha kēia manawa e, e loaʻa kekahi hana iaʻu, ʻaʻole wau noho wale ma ka hale, you know, hoʻolohe i ka lekiō. Loaʻa iaʻu kekahi hana e hana ai kēia manawa. Mahalo i ke Akua. ʻO ia koʻu noʻonoʻo. A no laila, eia nō e hoʻomaka hou ana kākou, e holomua ana, a he mea kōkua nui nā, nā puke, no ka mea, ua hele kekahi mau mākua i loko e kiʻi nā mea i koe, akā ka nui o lākou ua, ua ʻino i ka ua ma hope. ʻO, ʻo ia ka, kekahi pilikia. A no laila, he kōkua nui kēlā. A. A, ua hoʻolaha ʻia e Kalani Akana kēia Pōʻaono e hiki mai ana ma ke kula ʻo Waiau a no nā mākua, nā ʻohana, nā haumāna o ke kula nui, nā haumāna like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā mamake ʻoukou e kōkua kākoʻo iā Kauaʻi, kēia Pōʻaono aʻe ka lā 26, aia ana kekahi ʻoki a tuko, kekahi hana ʻoki a tuko i nā puke haʻawina, nā puke moʻolelo, puke heluhelu, nā mea, nā puke like ʻole no nā haumāna o ke kula kaiapuni o Kapaʻa. Hola ʻeiwa kekahi kakahiaka a pau, wahi a, Mau lā wahi a paha kēlā Kalani. hana. A he, Lawe he mai kou kōkua nui. kanawika e ʻai ai ʻEā, kēlā lā pololei. kōkoloaka. ʻAe, a ma muli o ka nui o nā poʻe makemake e kōkua, A ua manaʻo wau he mea maikaʻi inā loaʻa hoʻokahi poʻe e kelepona aku e nīnau he aha ka mea e, nā mea pono e hoʻouna aku ai, no ka mea, a ma kekahi ʻano, nui nā poʻe makemake e kōkua iā Kauaʻi. Nui ʻino nā mea e hoʻouna ʻia ana kēia manawa i Kauaʻi. Ke paila nei kēlā mau pahu i loko o ka, ka hale leka kēia manawa no ka nui o nā poʻe makemake kōkua. No laila, Ua manaʻo wau he mea maikaʻi inā kele, e kamaʻilio ana wau me Hana Pao ma hope o kēia e hoʻonohonoho he aha ka mea nui e e pono e loaʻa ai no kēia no kēia a ka hoʻomaka ʻana o ke kula. A inā hiki i nā poʻe i makemake e kōkua e kelepona aku iā ia. Iā Hana Ma Pao. Hana Pao ma Ma ke kona kele keʻena. ma kēia helu kelepona ʻekolu, ʻeiwa, ʻeono, ʻelua, ʻelima, ʻehā, ʻeiwa. E hana hou ke ʻoluʻolu, E, haʻi e hou. hana hou ana wau. ʻEkolu, ʻeiwa, ʻeono, ʻelua, ʻelima, ʻehā, ʻeiwa. No laila, inā he manaʻo kou e kōkua a nā kula, nā kumu ʻo wai lā, e kelepona aku iā Hana a nāna e wehewehe iā, iā ʻoe he aha ka mea kūpono e hana ai. No ka mea, mahalo nui nā kōkua a pau, akā, he e hoʻopoho hoʻo a Pau manawa ke hoʻouna ʻia nā mea like he nui ma kekahi ʻano a ʻaʻole kekahi ʻano ʻē aʻe, ʻaʻohe. No laila, he mea maikaʻi, he manaʻo maikaʻi kēlā i koʻu manaʻo. Mahalo iā Hana no kona ʻae ʻana e hana i kēia hana nui. ʻAʻohe ona ola noho hoʻokahi. ʻAe, ʻae, ʻo ia kekahi. ʻAʻole ʻo ia paʻahana like me iaʻu, no laila, nui ka manawa e hana kēia mau hana. ʻO kekahi o nā mea pono kula maikaʻi no nā keiki ma Kauaʻi, ʻo ia nō ka kekahi mau mea like ʻole, a puke kākau, pepa, penikala, he hou aʻe. ʻAe, no ka mea, ua kūʻai ʻia, ʻakahi nō a hoʻomaka ke kula, a ua kūʻai ʻia kēia mau mea a pau, ua pau i ka ʻino. A kēia manawa, pono nā mākua e noʻonoʻo i ka hoʻoponopono ʻana i ka hale, A nui nā mākua ʻaʻohe hana kēia manawa no ka mea nui nā hōkele, nā wahi like ʻole a i i pau i e hoʻomaha ana no ka hoʻoponopono. No laila, he he wahi he kōkua kēlā inā hiki ke hoʻouna nā mea pono kula no nā keiki. No ka mea ua, ʻae, hoʻomaka me kēlā. Akā, he he manaʻo maikaʻi e kelepona aku iā Hana a nāna e e wehewehe. ʻAe, ʻae. ʻO kēlā paha ka hope o ko lākou mau hopohopo, nā pono no ke kula o kēia mau mākua, ʻo ia ka emi paha o ko lākou mau hopohopo. ʻAe, pololei. And ka hana maʻamau, hoʻouna ʻia kēlā mau mea he nui nā pono i ke kula e mālama ʻia i loko o nā papa, ʻeā, e nā kumu, wāwahi ʻia, lilo ʻia. Mea ma laila loaʻa ai ka palekana, ʻeā? ʻAe, ʻehia haumāna ma ke kula kaiapuni ma Kapaʻa, e Puna? Ke kula kaiapuni. Aia ʻekolu papa, a he mau papa hoʻohui ʻia. No laila, i loko o ka papa ʻo Kumu Kilinoi, papa mālaaʻo, papa ʻekahi, he 18 o lākou. A ma ka papa ʻo Kumu ʻAlohilani, Malia Kuala, aia 21 o lākou, a i loko o kaʻu papa, 23. No laila, ʻehia kēlā? A, 60, ʻae, ʻae, ma kahi o kēlā, ʻae, ʻae, no laila, a, aia lākou e kali nei e hoʻi ke kula, a no laila, um. Like me ke kumu. ʻAe, oh, ʻae, ʻae, ʻae. A, no laila, e hoʻomaka hou ana kākou kēia Pōʻakahi e hiki mai ana. A, he mea maikaʻi kekahi inā A loaʻa iā ʻoe kekahi mea e hoʻouna aku ma laila, inā hiki ke hui like e, e hoʻolimalima kekahi mea paha mai Young Brothers he aha lā, e hoʻouna aku no ka mea, a ua hele wau i Film Services, he wahi no nā mea pono kula no nā kumu, a ua ʻōlelo lākou, ʻaʻole lākou e hoʻouna ana ma ka hale leka kēia manawa, ua ʻōlelo ʻo Charles Taguchi iā lākou, mai hoʻouna. No ka mea, nui nā, nā mea i paila nei i loko o ka hale leka. A kekahi mea minamina o kēia wā, ke ʻaihue ʻia nei kekahi o nā mea ma laila kekahi. No laila, he mea maikaʻi inā loaʻa kekahi ala ʻē aʻe e hele ai. Ua ʻae, ʻae ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi e hoʻolimalima i kahi He aha lā, pahu halihali mai Young Brothers e hiki ke hoʻokomo i nā mea a pau i loko o ia pahu hoʻokahi a lawe ʻia aku nā hana pau e mālama a kuhikuhi pehea e hoʻokomo ai i kēlā ʻano. A laila hiki kekahi ke hele kino ma laila e kiʻi kēlā mau mea. ʻAe, he, he pono kēlā, kekahi e hele kino a lawe kino i nā pono a i ʻaihue, ʻaihue ʻole ʻia. Hiki ke hoʻolālā ʻia kēia ma lalo o Hana Pau. Ua ʻae ʻoluʻolu Ma lalo ona. ʻoe? Nāna e noho ma luna o kēlā pahu. Mālama ʻia ma lalo ona. E luliluli nei kona poʻo. ʻO ia paha. Ke nui nei kona maka. He aha? Pehea e Hana Pau he manaʻo paha kou? ʻAe. Mamake ʻoe Hana hele mai i hōʻike ʻike aku ai i kou lākou manaʻo. ua ʻae pololei ʻoe. ʻEā. ʻAe, Noho hiki ke mālie ʻike wale ka nui kēia. o ke aloha o nā poʻe Hawaiʻi. ʻAʻole lākou kali iaʻu, manaʻo wau kelepona iā lākou a he maikaʻi ke ke kōkua na i ke kula kaiapuni ma Kapā, akā i koʻu kelepona ʻana aku iā lākou, ua hoʻomaka lākou, ʻaʻole lākou kali. ʻAe, no laila mahalo nui iā ʻoukou a pau. A ka hale kākoʻo kekahi o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, nā kula kaiapuni pākahi, nā mākua, iā ʻoukou a pau. A no laila, inā mamake ʻoukou e kōkua mai a he mau nīnau paha, e kelepona mai iaʻu ma ke koʻu keʻena o ka helu kelepona ʻo ʻekolu ʻeiwa ʻeono, ʻelua, ʻelima, ʻehā, ʻeiwa. ʻekolu, ʻeiwa, ʻeono, ʻelua, ʻelima, ʻehā, ʻeiwa. Mahalo nui iā ʻoukou a pau. Mahalo. No laila, e holomua ana. Ua hiki aku kākou i ka minuke hope loa o ka papahana nei. He wahi ʻōlelo hope loa kāu, kēia, kēia leo i hopohopo nui ʻia, kēia maka i aloha nui ʻia, he wahi Um, makemake wale nō wau e mahalo aku nā poʻe a pau. ʻAʻole wau i ʻike aloha ʻia wau me kēlā ma mua. ʻAe, no laila, a, a, ʻo ia wale nō kaʻu mea i ʻōlelo ai, e mahalo aku i nā poʻe a pau, nā poʻe i kōkua a hiki kēia manawa, nā mākua, nā keiki, nā kumu, nā poʻe like ʻole. A no ke kākoʻo ʻana mai iā mākou, ʻaʻole ʻoukou kali pololei ʻo Hana Pau, aia ʻoukou ma luna o kēlā kiko i ka manawa i, i lohe ʻia kekahi pilikia. No laila, ʻo ia wale nō, makemake wau e mahalo nui iā ʻoukou. Aloha. He wahi aloha hoʻi kāu, he wahi ʻōlelo hope loa kāu e ka hoʻokele. Inā he nīnau kāu, kā ʻoukou, e ʻoluʻolu e kelepona hou mai iā mākou ka poʻe ma ke keʻena o District Hana Pau a i ʻole nā kumu kaiapuni. ʻO ia wale nō, mahalo a nui loa. Ia, iā ʻoukou a pau i hoʻolohe i kēia ahiahi, a iā ka wahine kaulana kekahi kona kelepona ʻana mai me ke aloha o ka poʻe o Kekaha. Aia nō kuʻu mahalo me ka mahalo o mākou. Eia lā, a mahalo hou iā Grace Pacific nāna i kākoʻo mai. Aloha kāua e hauʻoli. ʻAe, aloha kēia mua aku. Aloha e Tuti. Ia, i hea lā? Ua haʻo nui ʻia kou maka, eia naʻe. Me kou leo. Mālama ʻoe i kou ola kino, Tuti. ʻAe. A hiki kēia mua aku. ʻAe. Poʻe hoʻolohe. Aloha kākou. Aloha nō.